bwysig o wneud arbrofion bonkers ar y sioe yma, nag yn iel? O, odyn. Ond mae'r arbrof nesa yn hollol wallgo hyd yn oed i ni. Sa eisiau wneud e? Be ni'n neud? Gan bwyll am, cwestiwn i ti. Os wyt ti'n gollwng rhywbeth o cerbyd sy'n symud, a dyn cwmpo syth i lawr? Be, fel bag neu ges yn cwmpo mas o awyren, bydd e'n cwmpo syth lawr? Wel, so fe ar yr awyren ragor, so os dim byd yn gwthio fe mlaen, felly bydd e'n cwmpo syth lawr. Wel, yn ôl Galileo yn yr ail ganrif ar 15... Boring. A rheol inertia, Sir Isaac Newton... Boring. Al, rhaglen wyddoniaeth yw hwn. O, fi jyst yn gweud be maen nhw gyd yn meddwl. Ni fan hyn, yng nghanolfan Zipworld Tower, Rhys, sydd ddim yn boring o gwbl. Felly, be ni'n neud ma? Wi'n mynd i brofi ti'n wrong. Dire. Helo? Zipworld? Dyma'r Phoenix, un o wifrau zip mwyaf eithafol Prydain. Ni'n mynd ar hwn, Rhys? O, ydyn. A pan bod reina gyda ti, achos bod y zip mor extreme, fe? Reit, sgript. Diolch. Wedes i, dim jokes. O ie, bob tro ni'n neud rhywbeth fel hyn, mae egg-citing neu excellent yn dod mewn. Ie, maen nhw'n craco fi lan. Sorry, Rhys. Llinell pwy yw e nawr, de? O, wel, sdim llinellau ar ôl. Ti eisiau just esbonio beth ni'n neud, te? Ydw, ni'n mynd i ddod lawr y zip, gollwng yr oie, a trio taro'r targedi yma sydd ar y llawr. O, swno'n wych. Wych. Mae'r targedau wedi gosod a ni'n barod i fynd. 4 targed yr un, a fyddwn ni'n neud y zip 2 gwaith. Felly bydd y sgôr allan o 12. A gewch chi weld sut newn ni nes mlaen yn y raglen. Paid â becso. Mae hwn yn eitha uchel, actually, Rhys. Paid â becso, mae'n hollol saff. Os ti'n gweud. Reit, mwyn taro'r targed, ti'n meddwl bod angen gollwng yr wy reit uwch ben y darged. Ie, pa, beth ti'n meddwl? Wel, wi'n meddwl bod angen gollwng yr wy bach yn gynt, achos bod e dal i teithio tra bod yn disgyn. Wel, sim ond un ffordd i ffind o mas, yfe? Barod, Rhys? Barod. 3, 2, 1. Wow! Oedd hwnna'n wych yn dweud. Briliant. Sut ti'n meddwl nes ti? Troi mas, o ti'n iawn, achos o'n nhw wedi symud ymlaen. Barod yma rai rwan? Odw, barod? 3, 2, 1. Hei! Mae rhaid i fi ganolbwyntio fan hyn nawr! Colin dod mewn! 2 darged yn ôl! Ti'n gweld awr? Dyw'r oie ddim yn cwmpo syth lawr. Maen nhw'n cario ymlaen i symud ymlaen wrth i ddisgyrchiant eu tynnu i'r ddaear. Ac os chi'n edrych yn ofalus, gallwch chi weld bod yr wy yn taro'r ddaear yn union o dan ni bob tro, sy'n golygu ei fod yn teithio ar un mor gyflym. Fi gallu gweld plisgyn fan hyn. A mae bach o splot yn ei fynd, fanna a fanna. Na, mae'r plisgyn dro fanna, felly mae fe wedi taro'r yn rhy gynnar a just splatter bach yw hwnna. Dwi hwnna ddim yn cyfri. So ti di taro o gwbl? Na, mae un fi dro fan hyn, felly fi'n gadael e fynd yn rhy hwyr. Ti'n rhy hwyr, rhy bach yn rhy gynnar. Oce, fi moyn go arall nawr. Am y tro la? Ie, tro la. 3, 2, 1.
Wel, y ddau yn un anobeithiol. Ond ware teg, o leia nes ti daro un targed, Rhys. Un mas o 24, ond mae'n profi reol inertia Newton. Mae'r oe yn cario ymlaen i fynd i'r un cyfeiriad nes bod grym arall yn effeithio arno. Yn yr achos yma, disgyrchiant. Ond pam fod yr oe yn crymanu ddim yn cwmpo mewn llinell diagonol syth? Wel, gwyddonydd hyd yn oed yn hun na Sir Isaac Newton nath esbonio hwnna, Galileo Galilei. Nath ei ddargan fod bod disgyrchiant yn achosi bethau gyflymu wrth gwmpo. Felly mae'r oe yn cwmpo'n fwy serth wrth fynd yn ei flan. Felly, ti dal yn meddwl bod gwyddoniaeth Galileo a Sir Isaac Newton yn boring? Nhw oedd e, dim fi. Fi wastad wedi bod yn fan mowr ohonyn nhw. Oedd y fi poster Galileo ar y wal pan o'n i'n tyfu lan. Ti'n cofio, Rhys?